Hola niños, hoy vamos a leer un libro que se llama Oh Crumps, ay caramba, escrito por Lee Bach y ilustrado por Morgan Midget. One night, Farmer Philandro went to bed early. He pulled a blanket up under his nose and yawned. Ooh, I'm so tired, I can hardly think straight. Tomorrow will be a busy day. I have to milk the cows, repair the fence, mow the hay, and climb the silo. Morning comes early, he said. Then he rolled over and closed his sleepy eyes. Una noche el granjero Felandro se fue temprano a la cama, se tapó con la manta hasta la nariz y bostezó. ¡Ah! Estoy tan cansado que no puedo ni pensar a derechas. Mañana tendré un día atareado. Tengo que ordeñar las vacas, reparar la cerca, segar el heno y subir al silo. La mañana llegará pronto, se dijo. Entonces se acurrucó en las mantas y cerró los ojos. Farmer Philandro sat up. What's that noise? He grumbled. Then he remembered, oh, crumps, I forgot to put the kids to bed. El granjero Felandro se incorporó. ¿Qué es ese ruido? Rezongó. Y entonces se acordó. ¡Ay, caramba! Olvidé acostar a los cabritos. So he stuck his feet into his old brown work boots, clumpity clumped down the steps, slammed the screen door on his way out, and chased the three little goats into their pen behind the barn. De modo que metió los pies dentro de las viejas botas marrones de trabajo. Bajó los escalones torpemente, dio un torpazo a la puerta al salir y persiguió a los tres cabritos hasta que consiguió que entraran al establo. There, now it's quiet and I can get some sleep. When he got back into bed, he pulled the blanket up under his nose and yawned. I'm so tired. I can hardly think straight. Tomorrow will be a busy day. I have to repair the cow, milk the fence, mow the hay, and climb the silo. Morning comes early. Then he rolled over and closed his sleepy eyes. Ahora que todo está en silencio, podré dormir. Cuando se subió de nuevo a la cama, se tapó con la manta hasta la nariz y bostezó. Estoy tan cansado que no puedo ni pensar a derechas. Mañana tendré un día muy atareado. Tengo que reparar la vaca, ordeñar la cerca, segar el heno y subir al silo. La mañana llegará pronto, se dijo. Entonces se acurrucó en las mantas y cerró los ojos. Farmer Philandro sat up. What's that noise? He grumbled. Then he remembered, oh, crumps, I woke up the dogs when I slammed the screen door, and now they're going to bark all night long. So he stuck his feet into his old brown work boots, clumpity-clumped down the steps, closed the screen door carefully on his way, and chased the two big dogs into the hayloft. El granjero Fernando se incorporó. ¿Qué es ese ruido? Rezongó y entonces se acordó. ¡Ay, caramba! Desperté a los perros cuando di el portazo y ahora se pasarán la noche ladrando. De modo que metió los pies dentro de las viejas botas marrones de trabajo, bajó los escalones torpemente, cerró la puerta con cuidado al salir y condujo a los dos enormes perros al enil. There. Now it's quiet, and I can get some sleep. When he got back into bed, he pulled a blanket up on his nose and yawned. I'm so tired, I can hardly think straight. Tomorrow will be a busy day. I have to mow the cow, climb the fence, repair the hay, and milk the silo. Morning comes early. He rolled over and closed his sleepy eyes. Bien, ahora que todo está en silencio, podré dormir. Cuando se subió de nuevo a la cama,
Se tapó con la manta hasta la nariz y bostezó. ¡Ah! Estoy tan cansado que no puedo ni pensar a derechas. Mañana tendré un día muy atareado. Tengo que segar la vaca, subir a la cerca, reparar el heno y ordeñar el silo. La mañana llegará pronto, se dijo. Entonces se acurrucó en las mantas y cerró los ojos. Farmer Philandro sat up. "What's that noise?" he grumbled. Then he remembered. "Oh, crumbs, I woke up the cows when I put the dogs in the hayloft. Now they'll bellow all night long." El granjero Philandro se incorporó. "¿Qué es ese ruido?" rezongó. Y entonces se acordó. "¡Ay, caramba! Desperté a las vacas cuando puse a los perros en el enil. Ahora se pasarán la noche mugiendo." So he stuck his feet into his old brown work boots, clumsy clumped down the steps, closed the screen door carefully on his way out, and shooshed the cows into their stalls in the barn. De modo que metió los pies dentro de las viejas botas marrones de trabajo, bajó los escalones torpemente, cerró la puerta con cuidado al salir y condujo a las vacas a sus pesebres dentro del establo. "There, now it's quiet, and I can get some sleep." When he got back into bed, he pulled the blanket up under his nose and yawned. "I'm so tired, I can hardly think straight. Tomorrow will be a busy day. I have to climb the cow, mow the fence, smoke the hay, and repair the silo. Morning comes early." He rolled over and closed his sleepy eyes. "Bien, ahora que todo está en silencio, podré dormir." Cuando se subió de nuevo a la cama, se tapó con la manta hasta la nariz y bostezó. "¡Ah! Estoy tan cansado que no puedo ni pensar a derechas. Mañana tendré un día muy atareado. Tengo que subir a la vaca, segar la cerca, ordeñar el heno y reparar el silo. La mañana llegará pronto", se dijo. Entonces se acurrucó en las mantas y cerró los ojos. Farmer Philandro sat up. "What's that noise?" he grumbled. Then he remembered, "Oh, crumbs, I woke up the tomcats when I put the cows in their stalls. Now they'll fight all night long." El granjero Fernando se incorporó. "¿Qué es ese ruido?" rezongó. Y entonces se acordó. "¡Ay, caramba! Desperté a los gatos cuando puse a las vacas en sus pesebres. Ahora se pasarán la noche peleando." So he stuck his feet into his old brown work boots, clumpity-clumped down the steps, closed the screen door carefully on his way out, and tried to chase the tomcats away. "I guess I need the dogs for that," he said. So he let the dogs out of the hayloft. De modo que metió los pies dentro de las viejas botas marrones de trabajo, bajó los escalones torpemente, cerró la puerta con cuidado al salir y trató de ahuyentar a los gatos. "Creo que me harán falta los perros", se dijo, y dejó salir a los perros del enil. "There, now it's quiet and I can get some sleep." When he got back into bed, he pulled the blanket up under his nose and yawned. "I'm so tired, I can hardly think straight. Tomorrow will be a busy day. I have to repair the cow, climb the fence, milk the hay, and mow the silo. Morning comes early." He rolled over and closed his sleepy eyes. "Bien, ahora que todo está en silencio, podré dormir." Cuando se subió de nuevo a la cama, se tapó con la manta hasta la nariz y bostezó. "Estoy tan cansado que no puedo ni pensar a derechas. Mañana tendré un día muy atareado. Tengo que reparar la vaca, subir a la cerca, ordeñar el heno y segar el silo. La mañana llegará pronto", se dijo. Entonces se acurrucó en las mantas y cerró los ojos.
Farmer Philandra sat up. "What's that noise?" he grumbled. Then he remembered, "Oh, crumps, I let the dogs out to chase the cats who woke up when I put the cows in the barn, who woke up when I put the dogs in the hayloft, who woke up when I put the kids in their pen. Now they bark all night long." El granjero Fernando se incorporó. "¿Qué es ese ruido?" rezongó. Y entonces se acordó. "¡Ay, caramba! Dejé a los perros afuera para que cazaran a los gatos que se despertaron cuando puse a las vacas en el pesebre. Que se despertaron cuando puse a los perros en el enil. Que se despertaron cuando puse a los cabritos en el establo. Ahora se pasarán toda la noche ladrando." So he stuck his feet into his old brown work boots, clumpity-clumped down the steps, closed the screen door carefully, and started his day, because morning had come, and it was early. De modo que metió los pies dentro de las viejas botas marrones de trabajo, bajó los escalones torpemente, cerró la puerta con cuidado al salir, y comenzó la jornada, porque ya había amanecido y era temprano. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.